I'm in the country moving goat. Where are you? Freezing in Canada? Say hi. Oh my God, she's so polite. Gonna get mama today. Gonna get mama. Fucking goat. Fucking goat. May we fucking goat. Gonna get mama. Comme si mes parents pouvaient pas immigrer à Miami. Hein? J'ai pas demandé d'aller en Égypte, non? Miami, New York. Je décide de Canada, me développer. Hein? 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 C'est les Bad Boys Zurich.